بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añárar Rohingya Zuban Komitir torfóttun añárar Rohingya zatiyo bái boináin ze ze decór mazé así, tamam Rohingya zati bái boináindor hañsé, ar fura duniyair musolman bái boináindor hañsé, añárar Rohingya Zuban Komitir torfóttun Idul Fitiror mubarakbad diya zar. Ar fúañti fúañti tokbiroreyó hoóiyoré fúnai diya zar. عيدكم مبارك لكل أهلي وأصدقائي وأحبائي. أهنئكم بحلول عيد الفطر المبارك. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. كل عام وأنتم بخير. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. ولله الحمد. الله أكبر كبيرا. والحمد لله كثيرا. وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. Añárattú ei Idor dinor kúci yián aró monot foré, zeéñtte néki añára Rohingya zubanor ekóm kelasor kitaboré fori. Rohingya zubanor ekóm kelasor kitabor mazé Rohingya Zuban Komitiye lekí diyé Idor dinor kúciré keéngorí haçaibó de yián. Étolla bóli Rohingya Zuban Komitilla beca beci cúkuriya. Aró ekkán hotá hoó zadde, zaga boi zaga zeçé zeçé néki Rohingya zubanor kitab ókkolór foijjó, aññí acá gorídde Rohingya zubanor kitabor mazé hoiyé dé mozin Idor dinor kúciré haçaibá bóli. Añárar torfóttun Rohingya nojowan adoror bái boináin ar fuainzíaindor uore aros tákibo dé yián óilde, e Idor kúcigán fosón lage dé adde ar hálal torikar uore haçaibá bóli. Ei Idor kúcir dinor fúañti fúañti Rohingya Zuban Komitir torfóttun hás gorí dilor bútottu cúkuriya gorá zar ó bái boináin ókkolóre, zetará néki banir kaida kanun motafek koumor hañsé lekáfora foóñsai de. Rohingya bái boináin ókkol, añára nizor nizor kúcir ar perecanir yadgari ókkol ziín asé, iínoré nizor zuban loi lekí hefazot rakíyum. Zodi éndilla no óile nizor koumor tarik ar rosom hádi zaibar emkan beci asé. Ei Idor kúcir dinor fúañti fúañti añára uggúa eén kamiyabi dinor arzu gorír, ze dinot fottí uggúa Rohingyaye nizor zubanoré cíkiyoré, é zuban loi dhoilla bodhoilla kitab ókkol ar Arbin Cín time toiyar gorí aiyédde. Rohingya zubanor Kuran translation ar syllabus ókkol foriyóre muúmikká kamiyabi hásil gorí faijjum hoódde din yíanor entezar gorá za. Aññí añárar maa baf, dada dadi, nana nani ar bái bondú ókkolóttu fúinni dé, Bormár mazé Id ailé bicí kúci lagitó. Ehón añáráttu rífuzir kemot mazé Idór din ailé bicí kúci lage. Nozaní zodi Arkanot zaiyoré Idór nomás fori kobor ókkol ziyarot gorí faittám bóli hondilla kúci lagitó. Adoror Ruáingga báiyain, añára wotónot haçáilam dé ó Idór din ókkolóre nofoóraiyum, zedin néki Idór nomás foríyoré ek bái arek báiyollói mulakat gorí, baf dadar kobor ókkolóre ziyarot gorái, ekzon arek zonor héçe beraitó zaitam. Rífuzír zindigit foríyoré wosól wotónoré nofoóraiyum, wotónor ador muhábbot hoóde hénnan imanor hissá. Allah taalaye añáráre e Romzan Córifor fozilot ókkol hásil gorónor fúañti fúañti e Idór kúcir dinoré loffa baiyé dé yíanottái Allar cúkuriya gorí hoói, Alhamdulillah. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ولله الحمد. الله أكبر كبيرا. والحمد لله كثيرا. وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.